Tuni Luka khan lian 21, tang 29 pan 33na ciang i sim hi. Tuni Lai Siangtho in ah eite sungah bangte piang a, i kim i pam ah bangte piang hiam cih eite in ah pilvang taka a mu a kante le a kigingkholte hih ding tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Pasian in ah eite kim le pam a om nate, ama bawlsa nate tungtawn panin ah, i nisim nuntaknate tungtawn panin ah, ama i deihnate eite tungah hong lak in ah eite hong theisak tawntung hi. Eite in ah upna mit tawh tua nate i et theih ding kisam hi. Tua manin ah tua upna mit tawh eite in ah i muh theih loh tak ciangin i nuntakna sungah a thupi nate bangte hiam cih eite in ah mu thei nawn lo in ah lamkhial in ah eite in ah i om thei hi cih tuni Lai Siangtho in ah eite phawksak hi. Tua manin ah leitung nate ahi zongin, i neih i lamte ahi zongin, i deih i sapte in ah eite i zuih ding, eite i nuntakna bulpite, i nuntakna ah a manphate, Pasian deihnate i muh theih loh nadingin ah tuate in ah hong liah thei hi, hong nawngkaisak thei hi. Leitung i hong piak nate, leitung nate tawh eite i kidiah ciangin, tuate i tuamcipna sungah eite in ah i om tak ciangin, i kha i nuntaknate, i kha thute ah eite in ah lamkhial in ah awlmawh lo in ah eite in ah i om hi. Tuni in ah i nuntakna sungah nuntakna bulpi, nuntakna i khiatnate tungah, a thupi nate tungah, Pasian deihnate tungah i lungsim ngaihsutnate i ngak theih nading in ah eite i kipuahphat theih nadingin tuni in ah Topa in ah eite hong deih hi. Pasian in ah i nuntaknate sungah mun khempeuh ah, hun khempeuh ah, ama bawlsa nate tungtawn panin ah eite thu hong gen tawntung hi. Tuni Lai Siangtho sungah theikung le singkung khempeuh na en un. A tehnote hong sel ciangin khuakhal hun hong nai ta hi cih note in ah na thei uh hi. Tua mah bangin hih nate a piang na muh uh ciangin Pasian gam hong nai ta hi ci-in na thei ta un. Kim le pam a om nate, Pasian bawlsa nate i piannate, i etnate tungtawn panin ah mailamah bang thu piang thei ding, mailamah bang danin eite kigingkholna neikhol thei ding hiam cih tuni in ah Topa in ah eite hong gen ahi hi. Pasian in ah mun khempeuh ah om hi. Eite tawh om khawm Pasian ahi hi. Pasian in ah ama i bawlsa nate tungtawn pan eite thu hong hilh lam hong lak tawntung hi. Ahi zongin eite in ah tuate i awlmawh lohna, tuate i theih lohna in ah bang hang ahi hiam? Pasian adingin i hun i vaite, i hunte eite in ah i piak zawh loh man ahi hi. Thunget ding hun ahi zongin, Lai Siangtho sim hun dingte ahi zongin, Pasian thu lungngaih hun dingte ahi zongin, khikhin hun dingte ahi zongin, Siangtho Pumpi biak dingte ahi zongin, eite in ah hun i piak zawh loh hangin, nopna ahi zongin, zu le sa ahi zongin, video, TV te, internet te, Facebook te ahi zongin, i zat nadingin ah hun tampi takte eite in ah i pia hi. Tuni in ah tua bangte tawh i hunte mawk beisak lo in ah, tuni in ah i nuntakna ah a kisam ahi, eite i nuntakna, i kha nuntakna, Pasian tawh kigawm theih nading, Pasian i hong deihnate bangte hiam cih eite in ah i tel theih nadingin ah Pasian tawh eite in ah i hunte i zat ding kisam hi. I lungngaih ding kisam hi. Tuni in ah, tu hun in ah eite in ah mailam thupiangnate thei nuam hang, theih ding kisam hi ci-in ah eite in ah Pasian tawh kipawlkhawm lo zaw in ah, khutlametnate ahi zongin, mailam thupiang gen theite tungah ahi zongin kinga in ah eite mailam thute kikhual in ah kiginkholh sawm hi hang. Tua in ah Pasian deih lohnate ahi hi. Lai Siangtho sungah Topa in ah bang gen hiam? Thuhilhna a khan lian 18 a tang 10 pan 12na, Siampi Laibu khan lian 19, 26na sungah, tuate sungah bang gen hiam cih leh, note in bum le aisanna nasepin na nei kei ding uh hi. Ciangah note lakah a tanu ahi a, a tapa ahi zongin biakna inn mei sungah a khul, ai a san, khong a khai, mailam thu a gen, ai a tawi, bum a zang, van a kah, sikhate tawh kiho, sikha thu a dong kuamah na om kei ding uh hi, ci-in ah Topa in ah thuhilhna Lai Siangtho sungah na gen hi. Tua hi leh eite mailam thupiang theihna nate thei in ah i kiginkholh theih nadingin ah eite in ah bang zang ding i hi hiam? Tuni Lai Siangtho sungah Topa in ah eite hong gen hi. Vantung le leitung a mangthang ding hi, ahi zongin ka thute a mangthang ngei kei ding hi. Ama thute. Misiangtho John in ah a kipat cilin thu a om hi. Tua thu in ah Pasian tawh omkhawm in ah, tua thu in ah Pasian ahi hi. Tua Pasian ahi, tua ama thu in ah mangthang ni nei ngei lo ding hi. Tua thu koi ah om hiam? Lai Siangtho sungah om hi. Mailam thupiangte, mailamah lungnopnate i ngah nop leh, nuntakna a dimtakin i ngah nop leh, lungnopna a kicingin i ngah nop leh, ama kammal, ama thu sungah om hi, ci tuni in ah Topa in ah eite hong gen hi. Timote nihna khanlian 3 a tang 1 pan 15na sungah sim lehang, Misiangtho Paul in ah Timote kiangah nitawp hun ding tak ciangin thupiang dingte na gen in ah, tua genna ah a tawpna bang gen hiam cih leh, Jesu Khristu sungah upna tungtawnin hotkhiatna hong ngahsak thei pilna hong pia Lai Siangtho na neu tunga kipanin bangci theihkhiat cih thu zong na phawk gige in. Upna tungtawnin hotkhiatna hong ngahsak thei pilna hong pia tua Lai Siangtho a nei gige hi. Tua manin ah tua Lai Siangtho, Pasian kammal, Pasian thu tawh i nuntak ding tuni in ah eite a mailamah thupiang ding thute i kiginkholh theih nadingin ah tua Lai Siangtho tawh i nuntak khop ding, ama kammal tawh, amah tawh i nuntak khop ding, tua in ah eite hong mangthangsak lo ding a, nuntak tawntungna hong pia ding hi, ci-in Topa in ah eite hong gen nuam ahi hi. Tua manin ah John khanlian 10 a tang 10na sungah, amaute in nuntakna ngah tham loin nuntakna a dimtaka a ngah nadingin hong pai ka hi hi. John khanlian 15 a tang 11na sungah, ka lungnopna note sungah a om theih nading ahi zongin, note lungnopna a kicin theih nading ahi zongin, hih thute note tungah kong gen zo hi. Nuntakna a dimtakin i ngah theih nading le lungnopna a kicin theih nadingin tua Topa thu ahi, Topa Jesu Pasian in ah eite tawh hong omkhawm tawntung hi. Tua nuntakna a dimtakin i ngah theih nading le lungnopna a kicing in ah a tawntungin i ngah nading in ah koi lai mun satak om hiam? Tua thu ahi Topa, Topa tawh eite in ah i kipawlkhawm ding a, tua Topa i kammal, tua thute i nuntakpih ding, tua thute thei in ah i nuntakpih ding kisam hi. Tua hileh mailam thupiangna thute ah eite lungmuang takin a kigingkholsate i hi ding hi, cih tuni Lai Siangtho in ah eite tha hong pia hi, cih phawk cian ni.